nagu te mäletate neid 30-aastaseid aastataguseid sündmusi, siis tegelikult igas mängus peab olema neli inimest. Üks istub siin ja kolm istuvad seal. See, kes siin istub, on lava taga olemas. Need, kes siin istuvad, alustame naistest. Neid ei ole. Ainult kolme naist on vaja. Kõik. Ma luban teile, et te ei pea selle mehega mitte midagi pärast mängu tegema. Kui te ei taba. Ja muidugi on võimalus, et see mees ka ei taha teiega mitte midagi teha. Aga reisid on, näete, seal toolide all. Ja lihtsalt asja on selles, et see mängija, kes tuleb, võib sellele reisile minna. Virtsus, kas te olete mees, naine või sooneutraalne? Ma arvan, et ma olen mees. Ja siis on järgmine mäng, sest praegu ma otsin naisi. Mis su nimi on? Esteng. Esteng, palun mine nüüd võtta endale ühiste koht. Ja nii, ühesõnaga mul jäi nagu jut pooleli. Need kolm naist, kas ma näen praegu õieti või? Kuulge, üks tuli ja juba läks. Eda. Eda, palun vali endale tool. Nii siis. No nüüd tuleb neid kohe kahe kaupa. Ja väga ilusalt. Tervist, Maire. Elise. Maria. Palun istuge. Ai. Ja ma uhkel sellepärast, et tütarlaps oli küll, aga ma võtan kõrge selle. Nii. Ei, kahjuks praegu praegu tulevad need tüdrukud. Kui me leiaksime nüüd veel ühe tooli, siis võime mängu teha neljaga. Kas me leiame ühe tooli, ükskõik, kas see on pukk või tool? Tool, jah. Nii, ja siis on meil neli, kes oled sina ja kus sa tuleb? Mina tulen Keilast ja olen Elise. Nii, kui sa parasti virtsus pidu ei pea, siis millega sa tegeled? Ma olen tennise treener. Tule taevas appi. Väga ilus, väga pikk ja väga sportlik. Nii et, aga miks sa näiteks praegu siia mängu tulid? Täitsa sõbranna kutsus, et lähme koos. Sa teed alati, mida sõbranna ütleb, et? 10 aastat vanem peaaegu, et peab minema. Kui sõbranna kuhugi läheb, sa lähed alati kaase, jah? Õppimise eesmärgil või? Õppimise eesmärgil. Väga tore, suur tänu, Elise. Daam number 3. Kes sa oled ja kus sa tuled? Mina või? Mis ma tuleb? Kõlab. Oled maakas, aga iga see ei ole äbi asi. Pooled inimesed elavad maal. Nii, mis su nimi on? Irina. Irina või? Irina Vakritsa. Irina on tütarlaps või daam number 3 ja mis, tee sa mingi tööd ka, on su mingi amet? Ma olen kokkabi. Väga hea. Nii. Ma räägin. Ei, ma rohkem ei taha praegu. Ei, sellepärast, et praegu on meil kiire. Me saame tuttavaks. Kohe hakkad sa mehe küsimustele vastama. Ja mina olen siin väike mutrikene ainult. Nii, Irina. Jah, aga palun ära puudu seda mitriteks. Korraks võin öelda, elage elu, elada, elada, elage nii nagu elu on näitav. Tänane õhk on paika pandud õpetus sõnadega ja ta on number 2. Jah. Kes sa oled, kus sa tuled? Mina olen nüüd ja tulen Hanilast. Kust? Hanilast, siis samast kõrjal. Haiglast või? Hanilast. Hanilast, okei. Ja mis on sinu elukutse? Kodune. Terve elu oled olnud kodus. Sündisid, siis käisid natuke koolis ja siiani oled olnud kodus. Ei, ma ikka olen tööl ka käinud, aga jah. Kas on hea elu?
ei saa nii öelda, aga jah. Okay. Irina, teeme niimoodi, et räägib see, kelle juures on mikrofon, eks ju? Okei, okay. Kas, miks sa siia tulid, kas sa reisi pärast või mehe pärast või? Mitte kumbagi. Aha. Lapselapsed soovisid, et mamma tuleks siia. Okei, okay. Mamma on kohal ja tütarlaps number üks. Tere, rekkajuht multiväniga. Appi! Jep, Paide, Tallinn, Keila, Virtsu. Kas ma võin selle klaasi sinutest ära võtta? Nii. Ühesõnaga, tavaliselt on rekkajuhid mehed. Tähendab, et ja nende peale alati hääletavad naised. Eriti ma olen näinud Poolas. Väga napis riietuses naisi hääletamas rekkade peale. Kes sinu peale, mitte sinu peale, aga see auto, auto rekka peale ka mõnikord võtad neid hääletajaid või? Liise, võistleja number 4. Selge. Saan aru, miks te olete nii lähedased. Nii, ja nüüd naised pigistavad silmad kinni. Ja me kutsume, palun, lavale tänase mees küsija. Ja kusjuures mees küsija peab tulema ka siit kinniste silmadega. Aivar! Ma juba kerge mingi võbin täis kõhus läbi, sest seda on väga tihti juhtunud, et mees, kes hakkab tulema lavale, kaob poole tee pealt ära, sest ta lihtsalt saab aru, et see on mingi õudne reaalsus, mis seda ootab ja tavaliselt nad kardavad seda. Tervist, Aivar! Tere! Ma saan aru, et sina oled kohalik mees. Jah, 2 aastat. Nii, palun teeme nüüd Aivarile hästi suure aplausi. Kõigepealt naistele tere. Tervist. Tere. Nii, no, nad on kangestunud praegu, hirmus. Palun, esimene küsimus. Kuna on merepäevad, siis tahaks teada, mis on kõige ilusam koht, kuhu elumere lained siin kandnud on. Nii. Kuhu teid on kandnud elumere lained? Ütle kõige ilusam koht. Tütarlaps number 1. Paide. Seal on mu talu, kas muun. Talu? Ma elan Paides, ma pole seal ühtegi talu näinud. Mina siin olen küll näinud. Selge, et elumere lained on kandnud sind Paidesse. Viljandist Tallinnasse ja Tallinnast Paidesse. No jah, sellepärast, et see firma, kus sa töötad, kaugemaid marsruud ette ei näe, kui Eesti siseseid. Lõusalt Eesti sisesed. Vastas tütarlaps number 1. Ta on number 2, palun. Ikka siin Virtsu kandis. Elumere lained on siin Virtsu kandis loksutanud. Mitte kuhugi kaugemale pole sa jõudnud. Siin on minu abikaasa ja... Siin on sinu abikaasa? Nii, kas ta on siin? Kas ta või? Ei. Ta muidu poleks siin lasknud siia. Ja... Nii ja nüüd, tähelepanu. Irina hakkab vastama, kuhu elumere laine sind on kandnud. Üks ilus koht. Ma jääk algus peale ütlema. Ma nüüd terveid neid meresid ei taha kuulda. Ma tahan, ütle üks koht. Aera, sa oled ilus. Elumere lained on kandnud Irina ilusa maire juurde. Sain aru? Ma nimetan seda pugemiseks. Pugemiseks. Kuule, teeme niimoodi, et sa kogu aeg ei kutsu mida tagasi. Samasugune stiil nagu hull. Aha, suur tänu. Ja vastab tütarab sunger nii. Laulas ma rannis. On väga ilus koht ja lohusalu ka. Aitäh. Vahepeal plaksutage ka.
mis on olnud suurem lollus, mida sa teinud oled? Suurem, vaid suurim. On küll. Kui on suurem, siis on võimalik veel suuremaks lolluseks. Nii siis, mis on kõige suurem lollus, mida sa elu jooksul teinud oled? Vastab taam number 2. Tead, need lollused on päris palju olnud. Üks. Ole nõus või? Proovi. Oma abikaasat petta. Oma abikaasat, kas see on sul olles mõttes? Kas see on sul mõttes? See on juba tehtud. Ja mida abikaasa ütles? Eks ta oli õnnetu ka andis mul andeks. No igades, mis on su abikaasa nimi? Tervitame teda. Ja aplaus teile. Mis ta nimi on? Minu abikaasa nimi on Heiki. Heikile suur aplaus! Sest Heiki sai aru, et kõik inimesed on ekslikud mehed seal hulgas. Vastab taam number 3, nimega Irina. Mina pole taam, lausa preili juba. Irina on jälle preili. Sain aru. Nii, oota. Ära nii selili lase, sa kukud koos selle asjaga selili. Nii. Ei usu. Aga kõik see, mis te kuulate, siis peab. Ela kästi. Ta viisib. On. No ja ma saan aru, et Irinal on palju olnud võtta. Vastab, kõik on lõpsu meil. Kõige suurem viga võibolla on see, et ma olen midagi kahetsenud. Et ei tasu kahetseda. Ma ei saa kogu aeg Irina sinu juurde tagasi tulla. Selle pärast, et iga inimene räägib ühe korra. Nii, aga ma räägin korra. Mida sa nüüd öelda tahad? Mis on kõige suurem lollus, mis sa teinud oled? Kas see, et sa siia täna istusid või? Kuhu sa teadsid seda? No, ma ei tea, ma olen selgelt nägija. Nii. Aivar. Mis on? Kui palju lollusi sina elus oled teinud? Sa ei taha teada. Noh, on küll. Aga ütle siis sellele publikule. Väga palju. Nii, aga mis on olnud kõige suurem lollus? Seda siin olen. Ah, selge. Ja kolmas küsimus on? Kõik me oleme rohkem ja vähem kunstnikud. Mis kunstiliik sulle kõige hingelähedasem on? Mis kunstiliik sulle kõige hingelähedasem on? Seekord alustab vastamist. Irina, ei palun ära haara seda asja minu käes. Pane palun need käed põlvede peale. Saad aru, räägi suuga, mitte kätega. Missugune kunstiliik on sulle kõige hinge lähedasem? Ma tahan maalida. Aga oled maalinud ka või? Olen. Nii, selge. Tegu on kunstnikuga. Aplaus Irinale. Selle eest, et ta seekord ei kutsu muud tagasi. Vastab tütarlaps number 4. Siis jääme spordi juurde. Sport on kõige parem. Küsi, milline liikumine? Selge. Kunsti nimega sport. Ja tütarlaps number 1. Mina arvan, et elu ongi kõige suurem kunst. No see nüüd on küll aplausi väärt vastus. Ja ta on number 2. Nõustun esimesega. Siin ei saa nõustuda midagi. Mõtle ise. Kes kunsti näha? Kunst on. Kunstis kunsti näha. Nii, sain aru. Aivar! Avalda nüüd virtsu inimestele, mist liiki kunsti sina teed? Kõike. Nii. Aga põhiliselt teen ilusaks teid. Ühesõnaga, kas te teate, mis kunstnik on Aivar? Tätoveerija! Ja need naised täna, kes reisile ei saa, siis ma ei ole küll Aivariga kokku lepinud, ta kuuleb seda praegu elus esimest korda. Need naised saavad näha Aivari tätoveeringuid tema enda kehal. Kui palju sul neid on? Üle kere ja siis eks me siis vaatame, mis sul see koha sa valid näitamiseks. Ootame.
Praegu ma muidugi kannatan ära, aga on sul tõesti igal pool tätoveeringuid? On küll. No tahaks kohe isegi seda näha. Võtame järgmise küsimuse. Kas külas käivad tätoveeri juurde, siis mida ja kuhu sa tätoveerida laseksid? No nii, jumal tänatud. Alustame seekord tütarlapsest number 4, mitte Irinast. Mina tätoveeriksin merelaine, et elu läheb ikka üles ja alla ja jälle üles. Ja kuhu kohta? Ma arvan, et siia tütsa käe päev, et see on igavalt. Et ei pea riidest lahti võtma alati. Selge. Ja nüüd siis vastab tütarlaps number 1. Vaata, minul on mõttes olnud juba päris tükimata aega öökull. Ja ma arvan, et see läheb mu selja peale. See on näha seda kulli ise kunagi ju. Aga mina ei peagi nägema seda ju. See on teiste jaoks ju. Mehe jaoks. Nende ööelukate jaoks. Vaatab öökulliga tõtt. Jah. Sain aru. Ja nüüd siis daam number 2. Mitte kuskile ja mitte kunagi. Mitte kunagi ühtegi tätoveeringu. Võisõnaga, sa ei taha ära rikkuda oma kallihinnalist nahka. Kas just kallihinnalist, aga lihtsalt mulle ei meeldi. Sain aru. Ja Irina vastab tütarlaps number, Reili number 3. Küsimust mäletad või? Küsi uuesti. Ma küsin üle uuesti, et kui sa läheksid tätoveerija juurde, siis kuhu ja mida sa tätoveerida laseksid? Kui ma peaks minema või? Oda, ma ei saanud aru, kas sul juba on tätoveeringud või? Ei, ma ei lasendanud teha midagi. Nii, aga ei taha ka või? Tahaks küll. Kuhu? Luuger ja... Luukere peale või? Selge, luukere peale. Aitäh! Ei tule! Mitte mingi juhul ma ei tule tagasi. Aivar, kuidas sulle need taamide vastused meeldisid? Nii ja naa. Sul ikka ma öelda. Teid see loomulik. Kes tahab, kes ei taha. No nii. Aga nüüd ma sinu käest enam ei küsi, kas sina tahad või ei taha, sest neljas küsimus oligi viimane. Ja nende vastuste järgi on mulle. Nende vastuste järgi panun nüüd siis valides 1, 2, 3 või 4. Ette ei öelda, Aivaril on omad ajud. Saadad. 4. Nii. Tütarlaps number 4. Ehk siis tennise treener. Võta palun, pane see asisvärgu sinna ja võta sealt tooli jalalt see reis. Tule siia ära veel lahti tee. Nii, saage palun tõuse püsti ja tervite tütarlast. Ei, no, ei kaisuta, ei tee mitte ühtegi muud liigutust, jah? Niimoodi, vaatame siis, kuhu nemad reisivad. Mina olen ette, jah. No nii. Kahele restoranis Rood. Nii. Ütle, kas sa, Aivar, kas sa selle õhtusöögi annad selle teise, enda õhtusöögi, annad tüdrukule, et ta saab ise valida endale partneri. Sellepärast, et Aivar on aumees, tal on ju naine ja ma ei tea, kui palju lapsi. Ja kõik nad on siin. Nii, tõske, Aivari lapsed ja naised, tõske käed üles. No ikka päris palju on neid ja aitäh, Aivar. Nii, noormes number 1, kes sa oled ja kus sa tuled? Tervist, mina olen Siim ja tulen kulli. Vau! Nii. See on siin kuskil lähtel. Jaa, see on Matsi ranna lähedal. Palju salapärast on minu jaoks siin Lääne-Eestis. Millega sa tegeled? Olen helitehnik Elva teatris. Tubli. Täna tulid siia merepäevadele kellega? Sõpradega. Applaus sõpradele! Ja sõprad ise ka paluks lapsutada. Sven.
Siim. Siim, vabandust, Siim. Nii, noormees number 2. Tervist. Kes sa oled ja kus sa tuled? Ma olen Andero. Andero. Puhas saarlane. Kena, kena. Väga kena. Saaremaal tegelda saab. Mis loom sul siin on? Siin. Kas nagannud üldse? Mille sa tegeled peale, et lased ennast tätoveerida? Puusseppa tööd lähe viidikele. Väga hea. Kellega sina siia täna tulid? Sõprade kõik. Nii, mulle meeldis see õõtäht, mis oli peaaegu öö. Suur tänu! Noormees number 3. Tore! Kus olen mina? No jah, ja kus sa tuled? Sama, Ventsus ära, Metsa tänaval. Metsa 6, või Metsa 6. 6. Aga see, eetis ka metsa. Ma hakkasin juba ette kujutama. Midagi muud, aga nii, ja millega sina tegeled? Pensionär. Nüüd aga pensionärid näevad tänapäeval väga noore välja. Aga enne pensioni millega tegelisid? Paadivõistavid esimesed, rahvastavad, saaradad. Töösõnaga sa tegelikult tahtsid öelda, et sa elad dividendidest. Just. Väga tore! Ja nüüd palun pigistage silmad kinni, sest kohe läheneb teile selja tagant naisküsija. Saame tuttavaks daamiga, kes on täna küsija. Mina olen Kaire. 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 Nii, Kaire. Ja sa oled kohalik? Ja ma olen kohalik. Nii. Ja mis siin, kuna sina oled siin tükk aega juba elanud, teised on alles mõned aastad siin, siis mis on kõige parem asi Virtsus? Kõige parem asi on loodus ja meri. Loodus ja meri. Selge. Selge. Esimene küsimus. Nii, esimene küsimus. Kuna on merepäev, siis küsin, mis aastal toimus Virtsus esimene merepäev? Endise nimega kanurite päev. Ja palun pakkuge aasta, millal toimusid Virtsus esimesed merepäevad? Ma ei ole küll sellega kursis, aga ma pakkun huupi. Vastab noormees number 1. Ma arvan, et 1982. Male vastus, vastab noormees number 2. 2010 äkki. Veelgi valem vastus ja noormees number 3. 1972. See oli kõige lähedasem vastus, sest õige vastus on 1967. Aplaus! Muide, mitte keegi teist ei olnud sellel ajal sündinud, eks? Ja isegi meie pensionär ei olnud sellel ajal sündinud. Kas sina mäletad seda esimest merepäeva? Ei mäleta sellepärast, et mina sündisin siis. Selge. Ja küsimus number 2. Küsimus number 2. Mis aastal hakkas Virtsu kuivastu vahel opereerima esimene laev? Ning mis oli selle nimi? Nii. Virtsu ja mille vahel? Virtsu ja kuivastu vahel. Mis aastal hakkas opereerima, no ütleme eesti keeles lihtsalt sõitma? Esimene laev mandrilt Saaremaale. Või no kuivastumist ei ole Saaremaale. Muhuma ei ole Saaremaale. Nii, mis aastas oli? Ei tea. Ma võin öelda, laeva nimi oli Sirius. Aga see vist ei aita siin. Ei aita, jah. No siis pakku jälle huupi. 80. 1920. Nii, natukene läks mööda. Vastab noormees number 3. Pakume, 1940 läks sõjal põhjas ja siirus täiega. Nii, 1940 ja noormees number 1. Lähen siis natuke tagasi. Ma arvan, et äkki kuskil 30. kanti 1930. Kas publiku hulgas on keegi, kes teab õiget vastust? Õige vastus on 1888. Sellised küsimused.
küsimused on välja mõelnud Kaire. Nii, ja kolmas küsimus. Kolmas, ütle oma kolm lemmikut kala. Nii, lemmik kala. Vastab noormes number kolm. Kärik. Kärik või? Kärik on karvane kala, tore. Tahasel mulle meeldi. Ahven. Angerjas. Jälle. Selge, kährik oli soojenduseks. Vastab noormes number üks. No kindlasti ahven, säinas ja angerjas. Selge. Ja noormes number kaks. Räim. Angerjas ja ahven. Nii, kas keegi teist on ka kalamees? Ja kalamees. Päriselt või? Ovi kalamees, jah. Vajast keegi. Millega sa püüad? Pilling ja on ka. Kogu aega ootada. Muide, mulle on üks suure ringi küsimus, aga väike ring võib ka vastata. Issand jumal. Liina, sinu sõber tõi. Ja Irina sõbrale, kes nimetas praegu Kiisk, ma ei tea, kas on tema enda nimi või on see kala nimi, logistam kala, et öösõnaga meil on praegu toolid täis, nii et ja on... Ei, ma ei tahtnud mitte midagi. Ei, ma küsisin nende käest. No öösõnaga Kiisk oli sinu lemmikala. Ja niimoodi, aga... Kus sa kusid natukene sinna nurga poole? Mul on ka saate juht. See on see, mida Eesti Televisioon, siis kui ma hakkasin reisilisi jumba tegema, siis Avi Shane ütles mulle, Maire, üksi sa ei saa seda ümber. Me oleme seda juba täna näinud. Ma tahtsin küsida, et kuna siin on üks kalamees ja siin on kindlasti palju kalamehi, mul on teile küsimus, mis kalapüügi vahend on kuurits? Kas keegi teab? Kuurits. Kas te kujutate ette? Kuule, mis su nimi on? Sven ütles praegu õige vastuse. Kuurits on selline asi, mida kolmest nurgast mehed võtavad võrgu kinni ja kõnnivad mööda vee kogu äär, kas jõge või järve ja nad lähevad ja need kalad, kes sinna võrgu jäävad, see ongi kuurits. Sven on selle tänaste päevade kõige targem inimene. Teeme aplausi Svenile. Kuule, minu palun sinna istusele. Palun mine istu. Ei, praegu, siis kui sa jälle tead, siis vastanud. Nii, neljas küsimus. Neljas küsimus. Kuhu sina tahaksid seitsme maa ja mere taha seilata, kui sul oleks võimalus? No ma arvan, et nendel meestel on kõigil võimalused olemas. Nii et noormes number üks. Missuguse seitsme maa ja mere taha sina tahaksid seilata, kui oleks võimalus? Uus meremaale. Jah, väga hea vastus, sest ma tahaksin ka. Nii, noormes number kaks. Jaapan. Nii, selge. Aga kuidas sinna Jaapanisse seilatakse? Läbi mille? Paaniga lähed ikka otsa. See jah. Siit Virtsust hakkad minema. Ikka. Kunalt ikka jõuab kohe. Ja noormes number kolm. Otse Virtsust Kuubale. Põmmile. Selge. Nii. Uus Meremaa, Jaapan ja Kuuba olid vastused. Ja mis Kaire on sinu selline soovunel? Filippiinid. Selge. Ja võtame järgmise küsimuse. Viies. Millise vahendiga viiksid mind paradiisi saarele? Nii, millise vahendiga viiksid sina naise paradiisi saarele? Vastab noormis number kaks. Ma arvan, et see oleks selline mõnus pehme madratsis tehtud lendav vaip. Nii. No, et lendate sinna saarele, jah? Ikka, jah. See on tegelikult hea, siis saab kiiremini kohale. Ei pea seda ühte sama naist kogu aeg vaata. Ne vastab noormis number kolm. See on lihtne. Ajakäruga. Ühe rattale.
Kaia Käruga Paradiisi saar. Selge. Ja vastab noormees number 1. Suuaks kanuga. No, ma kujutan ette, see on selline nägu, et sa tegelikult teedki sellist asja nagu kanu sõita. No, tegelikult ei tee. Petsid ära. Okei. Nii, mis vahendid sa Kaire eelistaksid? Mitte nendega vastuste hulgast aga üldse? No, oleneb muidugi, mis kohta ka suude paotas. Ma täitsa äge, millega ikka kohe nii. Jaa, hästi aeglaselt ja ongi. Jõuad kohale, siis oled selle mehega kas tülis või väga hea tutta. Reisil tegelikult saadki ja õpidki tundma inimesi. Jaa, seda me oleme kuulnud. Järgmine küsimus. Kuna meri on kalu täis, siis missuguse kalaga sina välimiselt kõige rohkem sarnaled? Nii, me alustame noormees number 3. Missuguse kala moodi sa oled siis? See, mida sa enne pakkusid esimesena, see käprik või? Krokodil. Ühtekalt. Sulle tundub, et krokodil on kala või? Muidugi on, virtsus on kõik lähemalt. Ühesõnaga, sa tahtsid praegu öelda naisele, et jumala pärast sind ei valiks, sest sa oled krokodil. Just. Selge. Noormees number 2. Kaskala äkki. Sõike... Urru jookseb kuskilt. On selline kal olemas? Jaa, Norra vettes kindlasti. Sess jah? Norra vettes kindlasti. Ühesõna on ka kala, kellel on munsid üles poole keeratud. Ikka jah. Aga sul ei ole ju munsid üles poole keeratud. Küll ma keeran kui vaja. Selge. Eesti eeb oma eluga. Nii tood, ahaa. Ja noormes number 1? No, ma pakun, et... Äkki see oleks säga. Säga on ju kole, ju. Ei, aga ta on väga kuntsid. Selge. Need on mehed, kes armastavad karru. Üks on kähvik ja teistel on kuntsid. Nii, ja järgmine küsimus. Seitsmes. Kirjelda oma unistuste merineitsid. Kirjelda oma unistuste merineitsid. Alustame nüüd siis jälle number 1. Unistuste merineitsi on sihvakas, kindlasti saba on ta jõuline ja muidugi alati naerul suuga ja naeratab. Mida sa teeksid naisega, kellel on saba? No, pidi merineitsi olema, jah. Ma saan aru, aga noh. Miks sa peaksid merineitsest tunnistama või naisest, kellel on saba? Aga noh! Varmus number 2 vastab. No, ta peaks oskama kindlasti muru niita. Ei pea kogu seal oma sabaga vee sees siplema. See on väga hea vastus sellepärast, et ma just täna mõtlesin. Mis on Eesti inimese lemmik tegevus? Ja see on muruniitmine. Paides ei lähe mitte ühtegi päeva mööda, kui absoluutselt kõik naabrid niidavad muru. Mulle tundub, et jumal, et nad ühest otsast lõpetavad ja teisest kohe alustavad. Ja ma olen mõelnud, et jaa, et vahepeal läheb pimedaks, siis nad ei näe niita. Ja number 3. No nii, Maire, mis küsimus oli nüüd see? Küsimus oli see, et mis on sinu unistuste merineitsi, mis sugune? Lihtne, aitab rinna. Kurvika sõida väga. Jaa, see peab olema. Tissid, värgid, tussid. See oli väga täiuslik kirjeldus. Nii, ja viimane küsimus. Millega sa kavatsed mind oma konksu otsa saada? Vaat selline, väga keeruline, tehniline probleem. Lõpetuseks alustame pensionärist, number 3. Nime, mis asja, ma käin nüüd põhjama. Ma ei tea, pekkelükkirge ma olen. Ja võtame.
Ei, no sinä olet ju kalamees, sinä ju tead. Just. Või ööõssiga võib ka võtta hästi jumal ja ema, emased sainad ja see kipad otsa, no ise. Saina on rõõm. Noormes number 2. Võibolla mingi tantsuga äkki. Aga millal see tants nagu tuleb siis? Ja kui ansambel peal läheb, äkki siis. Aa, siis on juba ilja, sest valimine toimub kohe 30 sekundi pärast. Aga siis kohe ansambel peal ja mis siin ikka oodata? Ja vastab noormes number 1 tänase mängu viimane vastus. Ma mängiksin pilli peale. Nii, millal sa mängiksid? Jätke meelde, et üks nüüd, kes selle naisi saab, sina pead pilli mängima, sina pead tantsima. Ja kolmas loomulikult, pekkitükid taskusse! Nii. Sven tuli kohale. Nii. Ja Kaire, nende väga vaimukate noorte meeste hulgast, valid sa kelle? Number... Ma võtan number 1. Ta võtab number 1, mis tähendab seda, et number 3 tuleb kõigepealt. Kõigepealt tuleb number 3. Võta palun sealt see asi. Nii. Kas sa palun vabastaksid selle vaate välja? Ja mine sinna poole või tee midagi. Ma ei saa üldse aru, millest sa räägid. Ta küsis praegu sotat. Ma ei saa aru, sa räägid praegu rubladest või kroonidest. Nii. Kuule, palun mine. Palun saage tuttavaks. Nii, ja vaatame, kuhu... Oota, tule, kuhu sa lähed? Ega ta ei ammusta siin. Mutta seis on sinu kõrvale. Nii, ja loe ette, kuhu teie oleksite läinud. Minetin kahele olen vesiku paltselt. Matsi rannas. Ei, Matsi paadikudes. See jääb ära ühesõnaga. Sa võid selle endale kulu kaasa. Nii, number 2 palun koos reisiga. On see kaas saatejuht on õudselt tüütu. Ma ütlesin kohe Agisheinile, mul ei ole vaja teist saatejuht. Palun, saate tuttavaks. Nii, tule palun seisa siia. Ja teie oleksite teinud mida? Õhtu sõib kahele, Anni Pubis. No see ei ole välja. Aitäh, suur tänu. Nii, ja nüüd palun. Võitjad saavad kokku. Ja teie käes on siis teie saatus. Meie oleksime läinud, meie läheme sõitma purjekale koos kapten Vassiljeviga. Nii, Siim, kas sa võtad selle riisi vastu? Muidugi. Mine natukene kaugele. Et sa üldse selle võtad selle sõidu vastu, aga kas sa selle sõbrat ei võtad ka vastu? Palun uuesti küsimus. Kas sa selle sõbratari ka võtad vastu, ikka võtad sinna purjekale kaasa või? Ma annaksin selle purjekasõidu sõbratarile ja valib omale kaaslase, sest minul on paraku see periood on suhteliselt hõivatud, et ma pean andma selle. Ma mõtlesin, sa ütled niimoodi, et minul on see... Jooksu aeg läpi.